Hapana mimi. Nenda bora tu sikiasi. Hapana, huko nikuleo pana. None. Sikiasi ni. Ngapi vikasi nikotendo tena hapana mimi ndio kule kuna vitano. Niyo mpamvu bitoshe. Besa kuradi pote yota agasanga kuna tikiasi. Yo kada anagipanga kanatu. Mbiriza ndo tusubiri. Ijaze hivi tunde nguvu kabisa. Ndio uwaga wewe ujawe. Ndoza rubutote haye nguvu wowe. Nguvu. Ari nguvu wowe usanga yowe. Ari unazana amazi. Yewe ninagira nishike kuzigaburira ibyatsi ku. Uzi ibyatsi bisanzwe. Reka turabe ndaziha. Amazi. Wewe rero senja ndeko komandi mazi makera cyo toroja mafu ushira hajya. Shida utaha handi hari inyo. Hajya nyene umuntu. Sawa. Ariko mana kuki wandese nkaba kuno mana niki nacumuye kuri wewe ndagusavye unkure mu aka gakengera aho n'umukozi asigaye ansuzugura ko ashatse niki nagucumuye ko mana ntabwo bara nanje ko ndi umuntu nk'abandi mana ndagusavye udukure muri kano gasuzuguro reba na sheri wanje ubuzima bubi abayemwe kuki warese tukabaho kuno mana turakwinginze dutabare tugarukire uzobukoze muvyeyi reba abandi bana babayeho mu buzima bwiza ariko jewe dora mu kiyede dora mu kugadika dora mu kugaburira inka dora no gukora ibindi byose bitandukanye ariko byose nta mahirwe ndabibonamo byose mu rumenga nagasuzuguro gusa ndagusavye mana untabare nanje ungira umuntu nk'abandi ndabiko nova muri kano gasuzuguro. Chama. Sawa. Avanse. Oya wetu tuvugana ntacu.
Mana ariko mana nacumuye Mana nacumuye. Nakomeretse. Nakwingize Mana nabari nigeze gucumuye ko. Ngaho nijana irimo we nane amafaranga ijana zarabuze oya nikubiki Imana dada nawe nijana oya nukuri bijana ubona ndazifise ari na nyinshi nikubiki muna nijana nawe ndagucishije mukora nariko ndayidandaza amajana 5 ndayigwaye kwijana kuri uri mukiriya basi ngo peshe nzoyaza muri kana gatuntu nzindukiye uyazana amaye nsubize hasi genda nasomye amadeni y'ahandi karibu wawa urabona ishu aha ni 4 hariya ni 5 nkora zibiri zavuze ngo ni 4 yego shaka ni tomate sha wangira ngo urazanye n'amakashi sikarya anye wangira kino tomate ngomba anye abana majana 3 wasi zibiri urarujanye naho uratanguye nawe urakunda ura nukuri zirazimvye shaka basi naco rega naka kararyosha isosi naka kararyosha isosi mari aho nica amarangi uzoyamara none rega naje kurondera intoki wari n'agatunguru umukara mukesha no watwaye ishu twari tomate n'igitunguru idemire yose hamwe naho njanga wese urakoze urankunda ko n'agatondo urabona ujya mukobwa zo konsolidate ryaka gatondo urabona bakibaza ko tugoye tugenda kugira ngo uzane amaguru karibu shani kingi dozani wagira ngo ucyuri tudagara dushaka
haze nk'umupfumu yapfuye mu yapfuye n'umuntu Ziki kutafuta. Kama jambo menshi zine kuvugana nawe. Mugurura ni iki? Habaye kufise ikibazo nyabaki. Nakubwiye nyugururira ni iki nje nta bibazo ukeneye kuvugana nawe. Wewe narakubariye. Nako nagereza kukubarira. Wabaye ikirumbo muri vyose. Ubu sinzi waciye guheheta uza uhita wicirika imbere y'umuryango. Nkakubaza ikibazo ufise ugashuba ngo ndakugure ufise ikibazo nyabaki. Mukobwa we icyo ndakwibariza sawa meze neza izajya wari kurakora zi wawe ukuntu uri mwiza ku isura ni kuri na mwiza ku bikorwa Urakoze. Umeze neza rero Ndashimye. Okay ariko umenga uri mushasha mu aka karere kacu Eka turamaze banye musanze. Okay ya Ariko wanyeze. Uzokomeza ryari kunsungarako. Eske nta nubwo uzi icyo nico mwuru rugo. Sinzi? Ntabwo uzi icyo nico mwuru rugo. Sinzi cyo uri mwaru na rugo. Warumvye urumva kare. Barakwifuza? Nako vyagiye kuna ungaho urashaje. Kuzana base n'umufashe iyo nagira n'icyo dufashije nkuko papa yagusize nk'umukuru w'umuryango ngamara no rugo byarakuburiye. Nuko guma gusa ugenda hariya. Hari nabifuza ko mukomose barakubana byose byarakunaniye. Mbese ufise ikibazo nyabaki. Mbona kubwire. Ndakubwira ntukomeze usungarako. Nimba narashaje ni kubwanyu. Izo nzira je ntazondimwo. Umenye ntare mwuru rugo kumwe mutobaho. Urumva rero nuzorongora rero. Zondongore. Mbona kubwire. Yaba waruzi ico nahuye naco. Ntuburi kuratumbura mu maso ndavuga ibyo wivugira. Wahuye n'ibintu rero. Nakubwiye ngo urajye yinjirire kandi yinzi. Yarusa. Nire kubenga uri kushaka kunkankamira ushaka kunzira kamanyama ndi umugore uri kurakankamira reka urunuko rwanda size nani sirugo wawe nugura nitonze urugura cyangwa ni huguru sinugura ku manyama yawe. Okay hanyuma mukobwa je sinzi konzi ariko nkeka wo bunzi kubera ngahamwe aka karere nibake batanzi jewe bampamagara amanzi mpamagara amanzi keshi nkunda mbadi mu bintu byinshi niyo mpamvu ntaboneka hanyuma nkaba nabonye nkabashasha no ku mutima wanje muri bashasha vrema ntaciye kure na kure wanjyoheye rwose nuko ntuteye nk'aba bandi menga amata yabo mu mifuko y'igicumbi muratagase yaba ku maso yaba no mu burebure kamere muratagase kabisa hanyuma ndakeka nturasobanukirwa washobora kunyibwira akazina kawe kugira menye ndagutahure menye akazina kawe menye naho Je nitwa Kayabaga. Amasimba kure ngaho. Oba hanyine hafi Kayabaga
neza kabisa. Abaguhaye izina bari bakwitondeye nk'uko umeze. Kayabaga ukuntu numva ameze mu mutima kuba mpagararanye nawe bitubimira guhagarara neza kabisa. Nka tutawe nyine wahamye karitsiye yacu turatagase. Uri umukobwa mwiza cyane w'igikundiro. Uri umukobwa ukeneye abatipe bameze nkatwe dufise amafaranga y'ubwogari. So neza ndabye n'ukuntu foromye urabona ko na foromye nk'aba bahungu bimwe bikatisa muri izi karitsiye zacu. Uri mwiza cyane. Ntagukunze yakombera umukobwa w'ubuzima ufise akomba hafi sana. ndakubwira muhungu cyese ni nawe bakugane umenyere nyine mwese sibyo kizire je kunesha umwanya kuko nibyo mvise bikunda gonga kabisa twubahane n'undi munsi ntuzosubire. N'ahantu ngo nubwo mufise amafaranga iwanyu natwe we turabatunga sabapfiriye neza ntameze nkatwe bishatse cyane nyene tubaye nyene ubuzima bugereranye nk'ubwo nawe mubaye umusaza tukamubura n'akamufasha nuko wamubwira ngo umusaza niwe yirirwa guca itasha wenyine mwe namwe ntimworondera nawe mukaza muraja guca itasha nk'abandi. Jewe urabona je musaza wanje je ndagenda kurondera kiyede cyangwa nikora amatafari bikanga nkabura nkama nkagaruka oya Claude tumufise abangu babiri naho babiri muga ntibahuza na gato atevye gusa gatonya ngo ari mu bademo ngo ari mu nzoga nawe aza yakubititse yarushe nanje nagiye kurondera nkabura basi tukarenda ivyazanye twabuze tukaryama tukabuzima tubaho shandi nta kibazo ni murondere ariko ndibaza ibintu ntivyagenda neza. Imana muzotera imbere muronke nkuko mugera abandi bageze. Sije katuvyigoze nyene kuko umuzi wacu makujiki abayaga wayo asigaye akarika mu barabara gute akarika mu barabara gute n'abahungu n'abakobwa nerenganya hantu ati muri mutsipe kamari wahehe yamuparitse mu barabara n'igitenge n'iki nari umutumye he yari hagaze mu barabara kweli sindahagarara ndamuraba ndakusu ndiba ndamize gatatu sagisi naho neza none umuhungu niba barabakobwa nari kuvuga ko bari mu isaka ariko umuhungu arakuze nawe hageze yuko ashobora kutokana umuhungu sinzi mu bikomere nibyagenda neza tuzobatumira nta kibazo na kimwe je nahinze ngo n'abakobwa kuraza abakobwa n'isaku gusa n'abahungu byari byiza nanyere kuparikana nabo mugapana kuzarahagarara ku barabara sivyo none gashakire nerega urenga nawe samubonye ejo tundi azotinya kumuvugisha unamubonye bari kumwe na naka sivyo zarashana mu shaha umbira wasingira uba wafuje kugisha ukuri kuko abakobwa turazinanye kuko nuwo tujanga ngo araparika mwibarabara wese fete sindevuze ngo umwaka cyangwa mukirana kumufuhira gose wese namufuhiye Yesu je ndagera basi shawafuje ukiye mutafuje no wari kuja ngo je ndakibeye mu buzima bubi ntagera ko nkunda tuza nk'amafaranga mu ntarujya nawe muri kagarare kuko hajya muhira na mwana
nabonye wakuze. Ngoma ndagushimira. Sibyo? Nabonye ko wabaye inkumi. Nakureze wakuze amabere usigaye wubaka ukagenda ugahagarara mu ibarabara n'abahungu. Ziba. Reka ndagushimire rero sibyo? Ujya mu muntu nzamgo dukundana. Niwe yankuye mu murima. Sigaye mvuga ugaca usubizamo. Kirazira ntuzusubire. Reka ndagushimire sibyo? Fukama! Bizamako. Kuri nana kiba cyama. Fukama umeze neza. Yamagaritse. Jewe ziba. Je ndi mukuru wawe ngaha. Urati ko nasigaye ndakurera. Mama yafu. Uharageza aho uja guhagarara mu ibarabara n'abahungu. Na jewe ari je mukuru wawe. Nta munsi n'umurambona mpagara. Ziba. Kirazira ko mvuga nagusubize. Wibonye ko wakuze urageze kuja kumigarana n'abahungu mu ibarabara. Sibyo? Ibyo uzobigira umusuzo gutakira ngaha, sibyo? Narakubwiye ko nzogukomesha mpaka. Ndio kwa burenganzira. Haguruka niko. Narakubwiye mpaka uvuye muri runo rugo. Nakuvuye muri runo rugo. Nta kintu na kimwe cyarondera. Wewe ngaha nta kintu na kimwe hafise. Simani kitu mkumanga. So kubabarira kuvuye mu matungo ya data. Uniyo tutangura. Uravyumva? Tutangura. Akari nyuma karahinda. Nutava muri runo rw'ugifite amahoro. Havura ikibuga. Araryoshe cyane ndakongera. you.